Sobra 1.6 bilyones de pesos nga proposed 2026 annual budget han syudad han Borongan, padayon nga gintratratar hit Sangguniang Panglungsod ha gindudumara nga marathon session han Konseho nga pinangungunahan ni Acting City Vice Mayor SB Member Maria Rosen Daza, nga ginbubuhat ha SB Session Hall ha syudad. Ha pagpapadayon han deliberasyon han nasabi nga budget han Biyernes, Enero 9, gintagad han mga magbaralaod an iginpresentar han Borongan City Schools Division nga ginkikinahanglan nga budget hit Schools Division Office para han implementasyon han magkaiba-iba nga mga programa, proyekto ug mga aktibidad para han tuig 2026 nga nagkakantidad ha kabug-osan hin sobra 15.5 milyones de pesos. An nasabi nga kantidad in iginproproponer nga alokasyon ha masunod nga mga kagarastuhan. Sobra hin 4.4 million pesos para hit 2026 concentration training, ngan sobra hin 6.7 milyones de pesos para hit 2026 Eastern Visayas Regional Athletic Association o EVRAA meet, ngan sobra hin 1.2 milyones de pesos para hit 2026 Regional Schools Press Conference, ngan sobra hin 734,000 pesos para hit Regional Festival of Talents, ngan 601,000 pesos para hit 2026 Division, Regional and National Science, Technology and Mathematics Fair, ngan 1.8 milyones de pesos para hit konstruksyon hin temporary learning spaces hit Borongan City National Agricultural School and Pinanag-an National High School. Gintagad liwat han Konseho an iginproproponer nga budget han City Legal Office, City Cooperative Development Office, City Public Market Office, ngan iginsayod liwat han City Disaster Risk Reduction and Management Office an ginkikinahanglan nga mga personnel han buhatan ha pagtitindugon nga Operation Center ha Barangay Tabunan ug ha Barangay Camada ha syudad. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.